Unto our God, unto our God, matchless, endless love, unrestrained. This is our God, this is our God. Praise and glory, honor and strength to our God. Unto our God, matchless, endless love, unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory unto the Lord, yeah. For He is matchless. This is our God. Let me hear you say, there is no one like our God. Let me hear you say, there is no one like our God. Nobody like Him, no. There is no one like our God. There is no one like our God. Come on, everybody, praise the Lord. Praise the Lord. Praise ye the Lord. We're gathered here to praise, praise. With one voice we praise. In one accord we praise ye the Lord. And it's because He's good and His mercy cease to amaze us. Your goodness far outweighs the bad. Your goodness far outweighs the bad. And we're so grateful, God. We're so thankful. We're so grateful. We're so grateful because He's good, yeah. He's good, yes, He is. Never failing God. Never failing God. Never failing God. You're so good. We thank you. You're so good. You're so good. You're so good. You're so good because and mercy, mercy shall Haleluya. Ni sa yadra vinaka. Emeni. Kila ni da marau tiko na mataka vinaka nikua. Na vosa ni Kalou oqo na siga sa lesia ko Jiova, meda reki ka marau kina. Na sureti keda meda duri vata mada ga na mataka vinaka nikua. Lululu mada ga vei koya e damu toka e yasamu. Vakarau me daru na mai qarava na Kalou oqo. Haleluya. Au na kerea meda na cuva sobu mada ga e dua na masu. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na icegu ni bula. Rawa ni keimami mai vakavinavinaka tale vei kemuni na mataka vinaka nikua. Keimami sa cabora vei kemuni na neimami soqoni oqo. Keimami kerea mo ni mai tiko ena neimami soqoni. Keimami na qarauna na veika taucoko ena vakayacori, na veisere kece na laga, na veivosa kece na cavuti, mo ni na rokovi, dokai duadua ga na Kalou. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Dua mada noda kaila vua na Kalou na mataka nikua. Rua, tolu. Hey! Na nomuni loloma sa uasivi na bula. Na nomuni loloma sa uasivi na bula. Na tebe ni gusuqu au na seretaka tiko. Na nomuni loloma sa Emeni, emeni. Ni sa Kalou. Rokova, rokova. Rokova, rokova. Emeni, emeni. Kalou e cere. Emeni, emeni. Sa bula mai liu. Emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere. Jiova, Jiova. Jiova na noqu Turaga. O koya na Kalou qaqa. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere. Rokova, rokova. Rokova, rokova. Emeni, emeni. Kalou cecere. Emeni, emeni. Sa bula mai liu. Emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere. Rokova, rokova. Rokova, rokova. Emeni, emeni. Kalou cecere. Emeni, emeni. Sa bula mai liu. Emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere. Meketi koya. Meda meketi koya. Meda meketi koya. Sa Kalou dina ko Jiova. Ia, meke, meke. Meda meketi koya. Meda meketi koya. Sa Kalou kaukaua. Ia, meketi koya. Meda meketi koya. Meda meketi koya. Sa Kalou dina ko Jiova. Ia, meke, meke. Meda meketi koya. Meda meketi koya. Sa Kalou kaukaua. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Jiova. Sa cecere, cecere na yacana. Rokova, rokova, da mai doka na yaca cecere ga. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Jiova. Ni rui cecere. Sa cecere, cecere na yacana. Rokova, rokova, da mai doka na yaca cecere ga. Ia, meke mai na Isireli. Era meke mai na Isireli. Miriama kei na Tibere. Na vanua lomana sa butuka na yavana. Ko Jiova sa cakava ka. Ia, meke, meke, meke. Era meke mai na Isireli. Miriama kei na Tibere. Na vanua lomana. Jiova na yacamuni. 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 Kalou kaukauwa. Kalou kaukauwa. Kalou ni valu. Jiova na yacamuni. Kalou kaukauwa. Kalou kaukauwa. Keimami vakavinavinakataki kemuni, laveti kemuni, rokovi kemuni, vakacerecerei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni keimami lako mai na Kalou ena yalo e vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na icegu ni bula ena mataka ni siga nikua. Ni rawa na Kalou ni keimami dabe, me keimami rogoca na cava ko ni gadreva me keimami rogoca ena siga vinaka nikua. Keimami sa vakacabora na Kalou neimami matanitu ena mataka ni siga edaidai. Veika keimami lako curuma tiko oqo na Kalou ena mataka nikua, sega ni vakalailaitaka na neimami raici kemuni, ni kemuni o ni se Kalou tiko ga ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na mataka nikua na yago ni Turaga taucoko. Na siga edaidai na Kalou ni keimami lako mai, keimami vakananumi me keimami duavata Turaga ena bula ni vakaliuci kemuni, vakabauti kemuni na neimami Kalou dina duadua ga ena siga vinaka nikua. Keimami sa vakacabora Turaga na porokaramu e tu ena matai keimami ena lotu oqo vakaviti na Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masu ni ko ni na talevi ira na nomuni tamata. O ira era mavoa Turaga nikua era na vakadinadinataka na veivakamawataki. O ira era vesuki nikua era na sereki. O ira Turaga era tauvimate nikua era na bula. Na yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na gauna vinaka oqo vei kemuni. Ka taucoko na Kalou keimami na rogoca, ka taucoko keimami na qarava ena mataka ni siga edaidai. Keimami na qarauna tiko na Kalou me na lesu me nomuni duadua ga. Na cecere, na dokai, na vakavinavinaka, na lagilagi, me nomuni, me nomuni duadua ga. Keimami sa masu tiko na Kalou ena vakabauta, ena vakavinavinaka. Na yaca i Jisu na neimami Turaga vinaka, sa yaco me neimami iVakabula dina, talei uasivi duadua ga. Amen. Amen. Au taura tiko na gauna oqo meu veikidavaki tiko vei keda taucoko sara tiko ena mataka ni siga edaidai, eda dabe tiko ena noda veimatavuvale taucoko sara. E Viti, na Pasifika, na veiyasai vuravura, vanua cava eda vakarorogo tiko mai kina ena mataka ni siga edaidai. Au sa kidavaki kemuni. Turaga, marama, cauravou kei kemuni na neimami isolisoli ena mataka nikua, ni sa kidavaki tiko na lotu kaburaki oqo ena mataka nikua. Au nuitaka, au vakabauta tiko ni tiko e dua na ka e vakarautaka tiko na Turaga me baleti iko. Me baleta na gauna eda lako curuma tiko oqo. Se vakacava na nuiqawaqawa, se vakacava na veilecayaki ni vakanananu, vakabauta tiko na Turaga baleta na Kalou o koya e sega ni yavalati. Praise the Lord. Nikua au kidavaki keda taucoko sara tiko ena mataka ni siga edaidai ena noda lotu vakaviti ena mataka ni siga nikua. Au sa sureti iratou sara tiko na technical team ke rawa ni da rogoca tiko na itukutuku ni veiqaravi ena macawa mai qo. Oti ya era na qai vakatavi tiko vei keda o ira na noda itabagone. Sa noqu masu tiko nikua ni da na masulaki ira tiko na noda itabagone ena itavi levu era vakayacora tiko ena mataka ni siga edaidai. Amen. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zone Fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi, ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, na lotu vakaviti ena tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Nodra lotu na wekada na Idia ena 12 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Da vakavinavinaka tiko na item eda rogoca tiko na mataka ni siga nikua. Da vakavinavinaka tiko na nodra ministry na luveda ena mataka ni siga edaidai. Da sa na lako sara mai na gauna ni noda soli tithe, katini kei na imadrali ena mataka ni siga nikua. Dua ga na tiki ni Vola Tabu au na gadreva meu na wilika vei keda ena mataka ni siga edaidai, ya na Veiyalayalati Vou, na ivola i Iperiu, na kena wase e 7, na tikina e 7 kei na tikina e 8, e kaya tiko vaqo: Sa sega tale ni qai vakatitiqataki ni sa levu cake o koya sa solia na veivakalougatataki mai vua, sa ciqoma na veivakalougatataki. Tikina e 8 kaya vaqo: Me baleti ira na bete, sa kumuni na ikatini mai vua na tamata sa vakaiyalayala ga na nona bula. Ia me baleti Melikiseteki, sa kumuni na ikatini mai vua sa vakadinadinataki ni se bula tiko ga, me vaka sa kaya na iVola Tabu ena mataka ni siga edaidai. Nikua au vakavinavinakataka vua na Turaga na gauna oqo, na gauna bibi ni noda vakaturagataka na Kalou ena noda iyau, na ka e vakalougatataki keda na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Levu na gauna ni da vakalougatataki, eda dau taura cala vakavuqa na ibalebale ni da vakalougatataki. Me da kila wale ga ni da bula tiko, da vakalougatataki, kena ibalebale e dua na vanua e lako tiko mai kina na veivakalougatataki. Na veivakalougatataki taucoko e lako tiko mai vua na Kalou. Matai, ya na noda bula sara mada ga o keda vakataki keda. Ni da cegu tiko, da bula tiko, eda kila na bula oqo e lako tiko mai vua e dua ena mataka ni siga nikua. Ia ni vosa tiko oqo na ivola oqo, nodra ivola na Iperiu na kena wase 7 tikina e 8, e via sereka tiko na nodra ciqoma o ira ena gauna ya na ikatini kei na imadrali e soli vei ira o ira taucoko ya ena gauna ya era sa yali. Nikua era sa yali. E vakayalayala ga nodra bula, koya e kaya tiko na iVola Tabu. Ia nikua e via sereka tiko ni da soli ka vei Melikiseteki, e via vosa tiko, dusia tiko na Turaga o Jisu Karisito. Ni da soli tithe kei na ikatini kei na imadrali ena gauna oqo, eda via vakadinadinataka tiko vei ira na tamata ni o koya eda soli tithe tiko vua, o koya e bula tiko, o koya e sega ni mate. Ena Turaga o Jisu ena mataka ni siga edaidai. Koya e bibi kina ena mataka nikua ni da kila ni da soli tiko vua na Turaga, na Kalou e sega ni gadreva na nomu ilavo. Na Kalou e via vakatovolei iko tiko na vakarau ni yalo ni soli ka e tiko vei iko. How you acknowledge the God you serving. O vakaturagataka tiko e dua. Ya na vuna eda soli ka tiko kina. Eda acknowledge-taka tiko ni bula tiko e dua, koya eda vakabauta tiko ena mataka nikua, mai na noda biuta laivi tiko na ikatini ni noda iyau. Na ikatini ni ka e vakalougatataki keda tiko kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Koya kece ya na ka e via raica na Kalou vei iko, sega ni via raica o koya na ka iko solia ena mataka ni siga edaidai. E via test-taka tiko o koya na vakarau ni yalo ni nomu vakabauti koya, baleta o koya na nomu ivurevure ena mataka ni siga nikua. Ni da vosa na madrai vata kei na waini, e via sereka tiko, ya na nona, da vakananuma kina na nona mate. When we speak about bread and the wine, e via sereka tiko, ya na nona, da vakananuma na nona mate. Ia ni da vosa na tithe kei na offering, eda via tukuna tiko ni da vakananuma tiko ni o koya e bula tiko. That's why we give every Sunday. Ya na vuna eda mai vakaturagataki koya tiko kina. Mai nikua lako yani, guilecava na veisiga sa oti. Nikua lako yani, meda yalodinataka na noda soli ka. Baleta na Kalou e via raica o koya e vakacava na nomu yalo, na nomu yalodina ena ka e sa vakalougatataki iko tiko kina na Kalou. E via test-taka tiko na Kalou e vakacava na nomu onataki koya na ikatini ni nomu iyau, na ikatini ni ka sa vakalougatataki iko tiko kina. Iko acknowledge-taka tiko na veivakalougatataki? Se nanuma tiko ni veivakalougatataki e lako wale tiko ga mai. E yaco tiko ga na nomu bula na veivakalougatataki me vaka ni e normal tu ga, e dau yaco tiko, sega. Nikua mo vakadeitaka na vu ni yalomu nikua ni dua e vakalougatataki iko tiko. Na veivakalougatataki e lako tiko mai vua e dua ena mataka ni siga edaidai. Ya na vuna ni da soli, eda via tukuna tiko i vuravura ni o koya au soli tiko kina, se na nona cakacaka, se na nona matanitu, koya au lewena, o koya e bula tiko. Ena mataka ni siga nikua me vakauqeti keda na Turaga ena mataka ni siga edaidai, na bula ni noda yalodina ena noda biuta laivi tiko na ka e nona ga na Kalou. Ya na ikatini, na imadrali, se na isolisoli cava ga iko dau solia ena veisiga tabu me vakatikitikitaki me nona na Turaga ena mataka ni siga nikua. Noqu masu tiko nikua ni na veivuke na Kalou, baleta na Kalou e via test-taka e vica na ka e tiko qo. Dua, na noda accountability. Matai, our accountability. Kena ikarua, na noda integrity. E via raica tiko na Kalou ya vakacava na noda yalodina tiko na ka eda taukena tiko. Eda dokadokataka. Do you feel really proud of it, that we are blessed? Sa levu mai na ka, levu mai na ka e tu vei keda. E via testaka na Kalou na noda integrity. Kena ikarua, e via testaka na Kalou na noda discipline. Vakacava na noda discipline taka na ka e tiko vei keda. Kena ikatolu, kena ikava, na noda yalodina, honesty. Vakacava na noda yalodina ena iyau sa vakalougatataki keda tiko na Turaga ena mataka ni siga nikua. Kena ikaono, na intelligence. Ni vosota, na diligence. Na diligence. Koya e vinakata na Kalou me raica vei keda se vakacava na consistent ni noda dau cakava o keda na vakacabo isoro oqo ni soli ka ka tini kei na madrali vua na Turaga ena mataka ni siga nikua. Tarava na faithfulness, noda yalodina ena noda vakabauta tiko ni Kalou, koya na ivurevure ni noqu veivakalougatataki. Kena iotioti, na ikavitu, ya, our trustworthiness. E rawa ni vakabauti iko vakacava na Kalou kevaka e vakalougatataki iko tiko, o qai sega tiko ni solia na nomu ikatini? How can God still bless you? Ena vakalougatataki iko tiko na Kalou, me da kila o koya, he still trusts you. E via testaka na Kalou vei keda ena mataka ni siga nikua, vakacava? How trustfulness we are. E rawa ni trust-taki keda dina na Kalou ena ka sa vakalougatataki keda tiko ena mataka nikua. Nikua me vakalougatataki keda na Turaga ena mataka ni siga edaidai, na lotu oqo ena mataka nikua. Ni na vakauqeti keda, baleta oqo na dina ni vosa ni Kalou. Sega ni noqu vosa, na vosa e vosa kina na Kalou vei keda ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vei kemuni taucoko na dau soli ka ena mataka ni siga edaidai, na nomu tithe vata kei na nomu isolisoli. Sa sureti kevaka e rawa ni o lako mai na office, mai solia kina na nomu isolisoli. Se o sauma mai online, na naba sa tiko qori ena screen, rawa ni o raica tiko mai na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na soli ka ena mataka ni siga edaidai. Da na masulaka na noda isolisoli ni bera ni da rogoca tiko na vosa ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na liga taucoko era dodoliga ena siga edaidai. Ni vukei keimami na Kalou me keimami yalodina ena vuku ni veivakalougatataki ko ni sa vakalougatataki keimami tiko kina. Na bula ni masu me baleta na neimami bula, ena neimami bula tiko ena veisiga yadua. That we set aside a time for you and you alone. Vinaka vakalevu Turaga ni oni na veivuke tiko na Kalou na nodra bula na luvemuni ena siga edaidai. Neimami na yalodina tiko na Kalou ena solia na ikatini, na imadrali ni veika taucoko ko ni sa vakalougatataki keimami kina. Sega ni neimami ilavo ga, na neimami gauna, na ka taucoko e tu mai vale, na ka taucoko keimami rawa ni wasea, biuta vakatikitiki me yaga kina na nomuni cakacaka. Ni keimami na tukuna tiko i vuravura, o koya keimami soli ka tiko vua, o koya e bula tiko ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa keimami na rogoca. Sa vakalesuya me nomuni na dokai, na cecere, na lagilagi, me vakavinavinakataki, laveti duadua na Kalou na yacamuni. Keimami sa masu tiko ena vakabauta, ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu, na neimami Turaga vinaka, sa yaco me neimami iVakabula dina, talei uasivi, dauloloma dina duadua ga. Taura tu na bula ni noda dauvosota. Urai beka li vei cei mo na bula. Veidrigiti tu na icolacola ni vuravura. Bucina ki loma. Vakabula oti vei keda na mataveiwekani, da vakavinavinakataka vakalevu ni rawa ni da soqoni vata tiko mai vakamatavuvale ena mataka ni siga edaidai. Na wiliki tu vei keda dua na tiki ni Vola Tabu, vosa kina o Jisu ena Joni wase 15 tikina e 7. Tukuna vaqo o Jisu, kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, dou na kerea na ka dou sa vinakata, ia ena yaco vei kemudou. Vosa tiko o Jisu, se mani cava ga da vinakata, se mani cava na gagadre ni yaloda, se mani cava na noda sasaga, qai yavutaka o koya na noda rawa ka, e yavutaki mai na noda sema vua vata kei na nona vosa. Ke balea na mataveiwekani ena siga edaidai, na nona vosa na Kalou ena vakayaco ka ena nodaru bula. Bula dredre da sa sota kaya tu na gauna oqo, eda gadreva vakalevu na vosa ni Kalou. Baleta ni sa sega ni vakayaco ka na noda ilavo, sa sega ni vakayaco ka na noda cakacaka, sa sega ni vakayaco ka na matanitu kei vuravura, ia ena vakayaco ka na vosa ni Kalou ena nodaru bula. Ke balea mataveiwekani, na mataka ni siga edaidai, na vosa ni Kalou ena rawa ni bulia e dua na vuravura vou me baleti kedaru ena mataka ni siga edaidai. Ke balea kevaka e tiko na vuravura ni tauvimate, na vosa ni Kalou e rawa ni tokitaki iko ki na vuravura ni bulabula vinaka. Ke balea ke tiko ena vuravura ni dravudravua, na vosa ni Kalou ena rawa ni vakadewataki iko ki na vuravura ni kalougata kei na vutuniyau. Ni tiko na bula ni takiveiyaga, na vosa ni Kalou ena rawa ni kauti iko ki na vuravura ni vuabale. Kevaka e tiko ena vuravura ni veicati kei na veikaku kei na veisosowani, na vosa ni Kalou ena rawa ni tokitaki iko ki na vuravura ni veilomani. Baleta ya na mataveiwekani, na vosa ni Kalou e dua na vuravura vakataki koya. That means the word of God can be your experience. You can create your own world through the word of God. Ena mataka ni siga edaidai, ke na biuta vakaulutaga na ulutaga ni vunau eda na veiwasei kina, veivakararamataki kina na mataka ni siga edaidai, ko na vakasama ni ulutaga oqo, na ituvatuva vakalou ni nona veitalevi. Da na wasea mai na dela ni vosa ni Kalou. Na cava sa tuvalaka oti makawa tu o Jiova? Ni bera ni buli o vuravura, sa cakava oti tu o koya na nona design, nona ituvatuva. Da na rawa ka kina ena bula oqo, vaka kina na noda torova na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Baleta na vosa ni Kalou, ia sa vakadewataka tu kina na Kalou na nona ituvatuva me baleti keda. Ke bale, kevaka o sa na cici ga mai ena vosa ni Kalou, se o davo ga mai ena vosa ni Kalou, se o cakacaka ga ena loma ni vosa ni Kalou, ena rawa ni vakayaco ka vei iko na ka e kaya na vosa ni Kalou, kei na vosa ni yalayala ni Kalou kece me baleti keda ena mataka ni siga edaidai. Ena Aisea wase 55, tikina e 9, tukuna vaqo: Me vaka e cecere cake o lomalagi ki na vuravura, sa vaka kina na noqu ivalavala ki na nomudou ivalavala, kei na noqu vakanananu kei na nomudou vakanananu. Wasea tiko qo na qase o na Kalou ena vola ni parofita vei Aisea. E rua na vuravura. Nona vuravura na Kalou, kei na noda vuravura na tamata. Na vuravura vakayalo, kei na vuravura vakayago, ko eda bula tu kina na gauna oqo. E wasea tiko na matanitu ni Kalou vata kei na matanitu na vuravura ko eda bula tu kina. Sa qai tukuna vaqo o Jisu vei Pita. Tukuna vaqo o Jisu vei Pita. Au na solia vei iko na idola kei lomalagi. Maciu wase 16, tikina 19. Au na solia vei iko na idola kei lomalagi. Na veika kece ga o vauca e vuravura, vauci mai lomalagi. Veika kece tale ga o sereka e vuravura, sereka mai lomalagi. Sa qai vaqo na vosa nei Jisu, nona semaka vata na vuravura vakayalo vata kei na vuravura vakayago. O rau oqo dodonu me rau lako vata, ke balea na ka e sereki mai lomalagi, e donu me sereki tale ga e vuravura, ka tale ga e vauci mai lomalagi, e donu me vauci tale ga e vuravura. E levu vei keda tamata lotu, noda leqa oqo, ni levu na ka eda masulaka sa sereki tu mai lomalagi, qai vauci tu e vuravura. Dodonu me rau lako vata. Ena mataka ni siga edaidai, kau na veiwasei vakalekaleka vei keda ena rua na vakasama oqo, na ituvatuva ni Kalou, se nona ivakaro na Kalou, ni nona veitalevi vei keda. Ke balea, e rua na ka e vakadewataki tiko i ke. Matai, na nona ivakaro na Kalou, or the laws of God, or the principles of God. Kena karua, na nona ituvatuva se na nona design na Kalou, the systems of God. Eda na wasea vata ena mataka ni siga edaidai me na veivuke vei keda. Kila na vuravura da sa bula tu kina oqo ni sa fail na ka taucoko, ni sa sega ni yaga na ilavo, ni sa sega ni yaga na cakacaka, sa veilecayaki na matanitu. O keda meda cicivaka ga na vosa ni Kalou, cici ga vua na vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou ko sa prove-taki koya oti. Loma ni 7000 na yabaki sa oti, cakacaka tu na vosa ni Kalou, e se cakacaka tu ga oqo. Baleta na cava? Na vosa ni Kalou ena sega ni veisau rawa. Wilika mada vei keda dua na tiki ni Vola Tabu. Ena Jeremaia, wase 18, tikina e 15. Tukuna vaqo na tiki ni Vola Tabu oqo, vosa tiko na Kalou vei ira na nona tamata, ena vuku i Jeremaia, sa qai tukuna vaqo o koya, ka ni ra sa guilecavi au na noqu tamata, ia era sa vakamana ka bui vinaka ki na ka lasu, ka ra sa vakatarabetaki ira ena nodra sala. Ka ra sa biuta ga na ilakolako makawa, me ra lako vakatikitiki ena sala e sega ni buluti. Kena vosa vakaperitania ko na sala e sega ni buluti oqo, the highway of God. Ke balea, e tiko na nona sala na Kalou, nona sala cecere na Kalou, me baleti keda na tamata. Keda na tamata da sa qai vakamuria eso na sala lolovira eso, ko dau vakatarabetaki keda. Ko e basika kina na butobuto, ko da veilecayaki kina. Io, na vosa ni Kalou sa solia oti tu o koya na ivakaro. Solia oti tu o koya na sala meda muria. Tukuna vaqo na Vola Tabu, e sega ni sala vou, e sala makawa. E sala makawa. Na sala vata oqo a muria mai o Epeli, a muria o Noa, a muria o Josefa, a muria o Tevita, a muria o Paula, a muria o Jisu. Sa oti oqo e 7000 na yabaki. Eda dodonu meda na muria tu ga, e sega ni gaunisala vou. E levu na gaunisala vou da mai vakabulia. So na gaunisala vou oqo na internet. Sega na internet, o koya sega ni gaunisala, o koya e vatavata wale ga. Ena mataka ni siga edaidai. Na nodaru mai lotu tiko ena vatavata oqo, oqo e vatavata wale ga. Ia oqo e sega ni gaunisala e lomalagi. Gaunisala e lomalagi o Jisu. Na gaunisala ya e sega ni rawa ni dua e veisautaka, baleta sa tu i kea 2000 na yabaki sa oti. Dua ga na gaunisala e lomalagi. Gaunisala, sega ni gaunisala vou, gaunisala makawa. Jisu duadua ga. Ke bale, ena sega ni dodonu meda mai introduce-taka tale eso na mataqali sala vou, ko na vakavuna na noda tarabe. Ke bale na noda vinaka, ena yavutaki ga noda muria na sala. Ke bale, o yau meu vakaraica ga, se me vinaka na noda bula meda vakaraica ga se gaunisala cava e cakacaka. Gaunisala cava e dau veitalevi kina na Kalou. Se gaunisala cava e rawa ni da kunea kina na kalougata. Se gaunisala cava e rawa ni saumi kina na noda masu. Qo na gaunisala, e sega ni gaunisala vou, e sa tu ena vosa ni Kalou. Sa qai tukuna vaqo na qase o Jeremaia, nomudou leqa ni dou muria tale eso na sala, dou qai lako vakatikitiki mai na gaunisala koya sa nona gaunisala cecere na Kalou. Mataka ni siga edaidai, nuitaki ni na veivakararamataki na vosa ni Kalou ena siga edaidai. Se mani cava e yaco tu e dela ni vuravura gauna oqo, noqu masu ena mataka ni siga edaidai, o keda na tamata lotu, eda na sega ni tarabe rawarawa. Baleta na cava? E duatani na gaunisala eda muria. Ke yalo lailai o vuravura, sa rauti ira ga me ra yalolailai, baleta ni gaunisala cala era muria. Io kedaru, ni daru sa muria na sala ni Kalou, dodonu me vakasucuma vei keda na yalo ni qaqa, na yate vakalaione, kei na vakarau ni bula ni vakavinavinaka, ni da kila ni Kalou ena veitalevi ena noda bula. Ke balea na nona gaunisala na Kalou e gaunisala cecere. E tiko kina na nona veivakalougatataki na Kalou. Keu taura mada e dua na tikina Vola Tabu oqo, na Maciu wase 5, tikina e 8, tukuna vaqo na vosa nei Jisu: Sa kalougata o koya sa yalo savasava, ni na raica na Kalou. Raica? Kalougata o koya sa yalo savasava, ni na raica na Kalou. Ke bale, kevaka iko via raica na Kalou, na kena gaunisala na savasava. Ke balea na yalo ca, ena sega ni kauti iko mo raica na Kalou. Na sega ni rawa tale ga ni o raica na veika vinaka e vakarautaka na Kalou, kevaka e tiko na ivalavala ca. Baleta na yalo savasava, ya na katuba se gaunisala ni nomu raica na Kalou. Ke bale, na Kalou sa biuta oti tu ko na gaunisala, io nona gaunisala e sega ni gaunisala lolovira, e sega ni gaunisala butobuto, e gaunisala cecere. Noqu masu ena mataka ni siga edaidai, ni na talave na noda bula ni vakabauta, ni da na lako ena nona gaunisala cecere na Kalou. We gonna walk on God's highest standard in Jesus' name. Meu na wasea mada ga e rua na ituvatuva ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Matai, na ituvatuva ni nona veitalevi na Kalou, se na ituvatuva ni nomu torova na Kalou, se na ituvatuva ni nona sauma na Kalou na noda saunimasu. Baleta ni Kalou e yalo. Tukuna vaqo ko, ka vadua me sokalou vua, me sokalou vakayalo vakaidina. Ke bale iko na lako mai, iko na lako mai nona ituvatuva vakayalo na Kalou. Na sega ni rawa ni vakayago mai na nomu lako mai vua na Kalou. Dodonu mo lako mai vua na Kalou vakayalo baleta o koya e yalo. Ke bale ni o via torova na Kalou, iko na lako mai ena ituvatuva vakayalo. Spiritual principles and spiritual laws. Me na wasea mada ga e tolu na ituvatuva vakayalo. Ni o vosa na vakasama oqo na ivakaro, e tiko na ivakaro ni Kalou. Vaka au sa kaya oti, na ivakaro ni Kalou, kevaka o via raica na Kalou, na yalo savasava, ya na nona ivakaro. Bula savasava. Ia ni o vosa na ka vakatokai na ituvatuva or the systems of God, e vica vata na ivakaro e dodonu me ra cakacaka vata. Meu tukuna tale, e vica vata na ivakaro e dodonu me na cakacaka vata, me na rawa ni qai vakayaco ka kina na Kalou me baleta nomu qaqa ni masu. Tolu na ivakaro lelevu. Eda sa rogoca oti, au na vinakata meu na biuta vata mada ga ena mataka ni siga edaidai, me na veivuke ka veivakararamataki vei keda na mataka ni siga edaidai. Tolu na ivakaro lelevu, or three laws of God to access God. Three spiritual laws to access God. Tolu na ivakaro se na ituvatuva ni Kalou, na nomu toro mai vua, se na nona veisau, sauma na Kalou na nodaru masu na mataka ni siga edaidai. Matai, ivakaro ni masu. Kena karua, vakaro ni vakabauta. Kena katolu, vakaro ni nanamaki. O ratou oqo me ratou cakacaka vata. Lako mai vua na masu, sega loa ni lako mai vua na masu, lako mai vua na vakabauta, se lako ni lako mai na vakabauta, ni o sa lako mai vakabauta, o nanamaki tiko ni na veisotavi na Kalou ena nomu bula, baleta ni o koya e sega ni mai tamata me vosa lasu. Iko sa nanamaki tiko baleta ni Kalou ena cakava na nona vosa ni yalayala. Ke bale ena mataka ni siga edaidai, na Luke wase 18 tikina e 1, vosa tiko vaqo o Jisu, tukuna o koya, meda masu tiko ga na tamata kece, me masu tiko ga ka kua ni oca, ka kua ni cegu oca. Ke me bale, keda na mataveiwekani, na masu e nona sala na Kalou ni noda lako yani vei koya. E sega ni sala ni tamata lotu, e sala ni tamata kece ga. Ke balea, kevaka mada ga o valavala ca tu, ke o vakarorogo tiko mai na bogi ni siga edaidai, mateni levu o kasautu, rawa ni o masu nikua, na Kalou rawa ni rogoci iko, Kalou rawa ni vakabulai iko, Kalou rawa ni sereka nomu matavuvale, Kalou rawa ni kauta mai na veisau nomu bula. Baleta na cava? Kevaka mada ga o masu, masuta na Kalou. Gauna da leqa, gauna leqaleqa da sotava tu oqo, da kakua ni yali mai na vanua ni masu. Baleta ya na vanua eda na rawa ni sotava kina na Kalou ena noda bula. Kila na veimataqali, baleta na cava? Na masu o koya e gaunisala ni Kalou. Qai levu vei keda da sa qai biuta tani na gaunisala vakalou, da qai vamuria tale tu eso, da qai lako vakatikitiki eso na sala. So vei keda na gauna ni masu, sega mada ga ni o tu cake mai mo lako na vanua ni masu. O davo tu ga, on tu na talevoni, o sa tekivu lako sara ga vakatikitiki. Sega. Na nona sala na Kalou ena sega vakadua ni veisau. Sega ni rawa ni o inventaka na new technology me qai lako vata kina na nomu gaunisala. Sega, rau veicalati. Baleta o Jisu e dua ga na nona sala. Na Kalou e dua ga na kena gaunisala. Na masu. Ke bale na masu ya, rawa ni lako vata kina na lolo, lako vata na nomu tekiduru, lako vata na nomu sokalou. Baleta na cava? Ya na nomu gaunisala ni toro mai vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kila na masu, na soqoni ni masu, qo na soqoni dau sega vakadua ni, dau sega ni lakovi vakalevu. Da lakovi vakalevu na soqoni ni kana. Ia na soqoni ni masu dau lewe lailai tu ga na tamata lakova. Ko mada ga na online program era lako tu qo, ke o wilika taucoko na views taucoko ni vei program, na lailai duadua na kena view ko na program ni masu. Ya sa dua na veicalati levu. Dodonu meda lesu tale vua na gaunisala. Gaunisala ni masu. Ya na nona gaunisala ni veitalevi na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai, tukuna vaqo na Roma wase 10, tikina 13: Ni na bula o ira vakadua era sa masuta na yaca i Jiova. A raica? Jemesa wase 5, tikina 13, tukuna vaqo: Kevaka e dua vei kemudou sa vakararawataki, me masu tiko. Ke balea se cava ga na ka e vakararawataki iko tiko, kena gaunisala, na kena solution, na isau ni veika o lako curuma tiko, e mo masu tiko ga. Baleta na cava? Na masu ena kauta mai na breakthrough ena nomu bula. Karua ni lawa, karua ni vakaro, wasei tiko na bogi ni siga, mataka ni siga edaidai, na lawa ni vakabauta. Ni o sa mai masu, o qai masu na vakabauta. Baleta na cava? Iperiu wase 11 tikina e 6, sega ni rawa na veivinakati kei na Kalou kevaka e sega na vakabauta. Ke balea e nona sala na Kalou, nomu veivinakati kei na Kalou, ya nomu lako mai ena vakabauta. Faith is a law of access. Ni o lako mai vua na Kalou, gole mai ena vakabauta. Kena ikatolu, na lawa ni nanamaki, law of expectation. Na gauna o sa mai masu kina, qai masu na vakabauta, me tiko tale ga vei iko na yalo ni nanamaki. Because what you expect, you attract. Ka ga iko namaka, iko na ciqoma. Hallelujah. Ke balea, ni o sa mai masumasu, nanamaki tiko. Ni o sa vakabauta, nanamaki tiko. Ni o sa soli, nanamaki tiko. Ni o sa cakacaka, nanamaki tiko. Ni o sa cavuikalawa na vakabauta, nanamaki tiko. Baleta na cava? Nomu sau ni masu, dua wale ga na kona oqo drau na sota kina. Baleta na cava? Lako tu mai na vakabauta, nanamaki ni Kalou ena sega ni vosa lasu. Ena mataka ni siga edaidai, vakataki koya na marama turu drabalavu ya. 12 na yabaki nona tauvimate tu, sa qai vaqo o koya, kevaka au na tara wale mada ga na nona bele ni sulu, au sa na bula. Tukuna vaqo o koya, kevaka mada ga. Sa nanamaki sara ga o na marama oqo. Niu na tara ga nona bele ni sulu, au sa na bula. Sa namaka sara ga o koya na bula. Na osooso ni vanua tu ya, qai curumaki koya ena kena maliwa, me rawa wale ga ni tara na bele ni sulu i Jisu. Baleta na cava? A sa lako vata kei na nona nanamaki. Qai vosa vaqo o Jisu vei koya, iko na tamata vakabauta vakadomobula. Baleta ni o sega wale ga ni vakabauta, o namaka ni o na bula. Mataka ni siga edaidai, nanamaki tiko. Yabaki ga oqo rawa ni veisotavi na Kalou nomu bula. Nanamaki tiko, na Kalou na vakabulai iko. Nanamaki tiko, o ta vata kei na ena lesu tale mai. Nanamaki tiko ni na basika na gauna vinaka vei iko kei na nomu matavuvale. Baleta na cava? Na Kalou e sega ni Kalou me tamata me vosa lasu. Koya ena vakayaco ka me baleta na nona vosa ni yalayala. Ni o sa nanamaki, dua na ka e lako vata kina na nanamaki, ya na vakavinavinaka. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na sau ni masu. Se bera mada ga ni yaco mai, iko sa vakavinavinakataka tiko na sau ni masu. Baleta na cava? O sa namaka tiko ni na yaco mai ena mataka ni siga edaidai. Namaka tiko e yabaki qo. Sa declare-taki oti ni yabaki qo, na yabaki na tadola kina katuba, na tadola lomalagi. Namaka tiko, vakabauta ni qo na yabaki ni tadola lomalagi vei iko. Ke balea o lomalagi sa varau tasova mai qo. Namaka tiko ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko, vakabauta, namaka tiko. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai. Vakasama au wasea tiko ya e tolu na ivakaro. Sa tuvalaka oti tu na Kalou e sala sini sala vou. A muria mai o Josefa, a muria mai o Noa, a muria mai o Tevita, a muria mai o Paula. Kevaka daru na vamuria, e a tale ga daru na raica kina na veivakalougatataki ni Kalou ena nodaru bula ena mataka ni siga edaidai. Meu na wasea tale e tolu na ituvatuva ni Kalou se na ivakaro ni Kalou ko me tadola kina o vuravura. Au sa wasea ya e tolu ko e rawa ni tadola kina o lomalagi. Io, me sa tadola o lomalagi, me tadola tale ga o vuravura. Na mataka ni siga edaidai. Matai ni lawa. Lawa ena bula vakayago. E lawa oqo, e lawa e vakavirikotora na Kalou na nona vosa. Io, e lawa me baleta na bula ni vuravura oqo eda tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Matai, lawa ni veiwekani. Law of relationship. Ke balea da na sini rawa ni tubu cake ena taudaku ni veiwekani. Ivakaro levu duadua, mo lomana na Kalou ena lomamu taucoko, nomu nanuma kece ga, ko lomana tale ga na kai nomu me vaka nomu sa lomani iko. E ya na ivakaro levu duadua, na bula ni veiwekani, veiwekani vata kei na Kalou, ka veiwekani tale ga vata kei na tamata. Ke balea ke sa ivakaro levu duadua na noda veiwekani vata kei na tamata, dua na tamani kalougata levu e tiko na nomu veiwekani kei na Kalou vata kei na veiwekani vata kei na tamata. Au na tukuna tale, kevaka sa ivakaro levu duadua na nomu veiwekani vata kei na Kalou vata kei na veiwekani kei na tamata. Ke balea dua na kalougata levu duadua e tiko na nomu veiwekani vata kei na Kalou kei na veiwekani vata kei na tamata. Sini rawa ni o tubu cake ena taudaku ni veiwekani. So vei keda, ke balea vei keda na mataveiwekani ena mataka ni siga edaidai, meda vavinakataka na noda bula ni veiwekani. Baleta levu na veivakalougatataki ena lako mai ena dela ni vuravura oqo, ena lako mai, ena sema mai ena dela ni veiwekani. Ya na ka e a leqa vei koya na gone cidroi. Taura o koya na iyau, qai guilecava na veiwekani. Taura o koya na iyau, qai gutuwa, qai guilecava o koya na veiwekani vata kei tamana. Rogoca vinaka sara oqo. Relationship will sustain the blessing. Na noda veiwekani ena maroroya na veivakalougatataki ni Kalou. Kevaka e sega na veiwekani, ena lekaleka wale ga na veivakalougatataki. It'll just be a lucky break. Unless there is relationship. Mataka ni siga edaidai, vei keda na veiwekani, meu vosa vei keda na lewe i Viti ena mataka ni siga edaidai, ke vakarorogo tiko mai tadaku i Viti. Noda masu vata na siga edaidai, da vavinakataka na noda veiwekani. Sini rawa ni o tubu cake ena taudaku ni veiwekani vinaka. Ke balea ena sini rawa ni o kunea na kalougata ke tiko na yalo ca, veivuvu, na daukakase, na loma ca, veisewasewani. Sini rawa ni o kunea na kalougata ena taudaku ni veiwekani. Ke balea ena mataka ni siga edaidai vei keda na mataveiwekani, ka bibi na noda sema donu. Nomu semaki iko donu ki na veivakalougatataki. Ke balea, kevaka o vinakata e dua na kalougata, vaqara ga eso na tamata kalougata, semati iko yani kina. Ke o vinakata mo dau caka bisinisi, vaqara ga e dua na dau caka bisinisi vinaka, semati iko yani kina. Kevaka o vaqara e dua na tamata e vuavua vinaka nona veiqaravi, vaqara ga e dua na tamata e vuavua vinaka nona veiqaravi, semati iko yani kina. Baleta na gauna o sema donu kina, na nodra vuavua vinaka ena sema tale ga mai vei iko. Sini rawa ni o kalougata ena taudaku ni veiwekani. That is the law of God. Ke balea, kevaka o vinakata mo tamata kaukauwa, kua ni semaki iko tu vata so na tamata dadatuvu. Tamata dau complain. Kevaka o tamata kaukauwa, musuka na nomu veiwekani vata kei ira na tamata dau kakase. Baleta na cava? Kevaka o semati iko vei ira na dau kakase, o na lai kakase tale tu ga vata kei ira ena mataka ni siga edaidai. So vei keda, sa tadola tu o lomalagi ena vuku ni noda masu, qai tasogo tu vuravura baleta ni leqa tu na noda veiwekani. Noqu masu ena mataka ni siga edaidai, ni na vakayaco ka na Kalou, ke balea vei keda na mataveiwekani ena mataka ni siga edaidai, mo digitaka mo tamata ni veiwekani. Let's make a choice that we will be a person of relationship. Ke balea me kau laivi na yalo ca, na kakase, na dauvuvu, na dauveikaku, dauveikadru, da vakavulica me da dau veivosoti. Forgiveness is the key for relationship. Ni da sa dau veivosoti, me da veivosoti vakarawarawa, me rawarawa na yaloda, me tadola, me rawarawa eda dau veivosoti. Da kakua ni dau vesuka na yalo ni tamata. Da veisereki vakatotolo. Sega wale ga ni rawarawa, me da sereka tale ga vakatotolo. We must forgive easily and we must also forgive quickly. Ena mataka ni siga edaidai, me veivuke vei keda na Kalou ena vuku ni lawa ni veiwekani. Baleta ni sa rawa ni tasogo tiko, tadola tiko lomalagi, iko se sogoti vuravura tiko. Kakua ni vauci vuravura, kakua ni vauca e dua, veisereki ena mataka ni siga edaidai. Karua ni lawa vakayago ena mataka ni siga edaidai, na lawa ni veirokovi kei na veidokai. It's a law of honor. Qo e dua na ivakaro e rawa ni vakatoka me master key ni veika ena rawa ni cakava na Kalou na nona bula e dua na tamata ena dela ni vuravura oqo. Ena tolu na ka dodonu meda doka, tolu na ka dodonu meda rokova. Matai, meda rokova na Kalou. Karua, meda rokova na tamata. Kei na katolu, da rokova na nona ivakaro na Kalou. Tolu na ka oqo dodonu meda rokova tiko na veisiga. Rokova na Kalou, rokova na tamata, rokova tale ga na nona ivakaro baleti keda. Kevaka e tiko na vakarau ni yalo ni noda veidokai, ke bale vei keda da sa dau rogoca vakalevu mai na ivatavata oqo na vakasama ni dua na ikatini. Noda solia noda isigana vua na Kalou. Baleta na cava? Ya na noda rokova na Kalou. Na noda soli ikatini, ya e vakaraitaki ni nomu sa mai rokova na Kalou. E dua na ka kaukauwa oqo na soli dua na ikatini. Kevaka iko sega ni dau yalodina tiko nomu solia dua na ikatini, rogoca vinaka oqo, rogoca. Na dua na ikatini e dua na ka kaukauwa. Baleta o koya, iko rokova kina e tolu na ka kau vosa tiko kina na mataka ni siga edaidai. Nomu rokova na Kalou, rokova na tamata, vata kei na nomu rokova na ivakaro ni Kalou. Rogoca oqo. Na dua na ikatini o koya e semati iratou kece na lewe tolu oqo. Ni o solia nomu dua na ikatini, iko rokova na Kalou, baleta o koya e solia mai na icegu ni bula, solia mai e vurevure ni nomu iyau kece ga, vurevure ni nomu veivakalougatataki kece ga. Ya, iko rokova na Kalou. Kena karua, iko rokova na tamata. Ke bale ni ko sa kauta mai nomu dua na ikatini, iko rokovi ira tiko na italatala, o ira kece na veiliutaki tiko na loma ni soqosoqo lotu o lewena. Ke bale, sega ni rawa ni o soqosoqo lotu i ke, o qai lai solia tale nomu dua na ikatini, sa na kadua ya. Baleta na cava? Ke o cakava ya, o sa beca na nomu iliuliu ni lotu. Veivuke vei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai, vanua ga o lotu kina, e a soli kina nomu dua na ikatini. Baleta ya na vanua o vakani kina. Kena ikatolu, na dua na ikatini, iko sa vakamuria sara tu ga na ivakaro ni Kalou. Rokova na Kalou, rokova na tamata, o ira qase vei iko, o ira liu tiko vei iko, o ira talatala nomu lewe ni lotu. Rokova tale tu ga na nona ivakaro na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Da vosa na vakasama ni rokova na tamata, rogoca vinaka oqo. iVola Tabu e sinai vutuvutu ena veimataqali vakaro na noda rokova na tamata. Ke bale, kakua ni da dau beca e dua na tamata. Tamata o beca tiko oqori, e dua na siga ena veisautaka na Kalou na mata ni cagi, na tamata iko beca tiko oqori ena vurevure ni veivakalougatataki vei iko. Kakua ni dau beca e dua na tamata. Dodonu meda rokova na tamata kece ga. Ena iVola Tabu e tukuna vaqo mada ga vei keda na vakawati. Tukuna vaqo na Efeso wase 5 tikina e 33, yalewa me rokova na tagane. Io, rogoca oqo. Matai ni Pita wase 3 tikina e 7, sega wale ga ni yalewa rogoca tagane, me rokova na tagane. Matai ni Pita wase 3 tikina e 7, tukuna vaqo, tagane tale ga me rokova, me doka na yalewa. A raica, rau veidokadokai, rau veirokorokovi. O tama vata kei tina. Tukuna tale ga na iVola Tabu ena Efeso wase 6 tikina e 2, keda na gone, da rokova na tamada kei na tinada, dede kina na noda bula e dela ni vuravura oqo. Ke bale, meda tiko vei keda na yalo ni veidokai kei na yalo ni veirokorokovi. Rogoca vinaka sara oqo, matai ni Timoci wase 5 tikina e 17. Tukuna vaqo na tikina Vola Tabu oqo, o ira na qase era sa lewa vinaka me ra dokai vakalevu. Tukuna vaqo na iVola Tabu, the elders must be given double honor. Sa qai vaqo tukuna na tikina Vola Tabu, ka vakauasivi sara vei ira era vunautaka na vosa ni Kalou kei ira na dau vakavuvuli. They deserve double honor. Ya na vuna eda dau teitei kina vei ira na tamata ni Kalou. Baleta na cava? E yavu tiko ni vakaro ni noda veidokai ena vuku ni veika e vosa kina na Kalou ena noda bula. Rogoca vinaka oqo, honor is the master key for favor. Na noda veidokai. O koya e idola ni nona veitokoni na Kalou me baleta na noda bula. Ena mataka ni siga edaidai, kevaka e dau tiko na yalo ni veibeci, iko na sogoti vuravura tiko vei iko. Sa masu tiko, vakabauta, nanamaki tiko, ke o qai veibeci tiko e vuravura, iko na sogoti vuravura. Tadola tu o lomalagi, tasogo tu vuravura. Noqu masu na mataka ni siga edaidai, ni da na veirokovi. Rokova na tamata kece ga, rokova na Kalou, rokova tale ga na lawa ni Kalou. Kena katolu ni tuvatuva ni Kalou me baleta na bula ni vuravura oqo, oqo na ka e vakatokai na lawa ni teitei vata kei na tatamusuki. Oqo e sega ni lawa vou me vakamacalataki tiko ena vatavata oqo ena mataka ni siga edaidai. Beka sa vakatavulitaki keda, vei keda vakalevu. Rogoca vinaka oqo, oqo na lawa ni bula vakailavo. Okay? Ni o sa masu, sa tadola o lomalagi. Ia ko vinakata me tadola na ilavo, kena gaunisala, na soli, teitei. Soli, ena qai dau soli vei kemudou. Luke wase 6 tikina 38, mo dou dau soli, ka na qai soli vei kemudou na ivakarau vinaka, ka tabaki sobu, ka kurataki vata, ka vuabale ena solia na tamata ki na lomasauremudou. Rogoca, na solia na cava? Solia na tamata. Sega ni solia na Kalou, solia na tamata. Kena ibalebale na ilavo kece ko gadreva tiko oqori, e sega ni tiko vua na Kalou, e tiko na taga ni dua tale na tamata. Na gauna iko sa soli ka kina, na Kalou na qai tara na yalona me vakadewataka mai na nona bank account kei na nomu bank account. Hey. Ko gona ni o sa teitei, e sega wale ga ni o tea tiko na ilavo, iko tea tiko na talairawarawa, iko tea tiko na lomasoli, iko tea tiko na yalo rawarawa. Na gauna iko sa kauta mai kina na nomu sigana, iko qai tea na yalo rawarawa. Baleta na cava? Iko vinakata na yalo i nomu employer me yalo rawarawa me solia vei iko na promotion. Rogoca vinaka oqo. So vei keda sa rogoca tiko mai lomalagi noda masu. Da sa teitei tiko na, da sa masu tiko na vakabauta, da sa masu tiko na namaki. Da qai sogoti vuravura tiko baleta ni ca noda veiwekani, da sega ni veirokovi, da qumia na ka da sega ni sereka. Ya na isere kei vuravura. Da dau yalo vinaka. Da dau veivosoti, da veidokai, da veirokovi, da sereka tale ga na ka tu vei keda me da veivuke. Ena mataka ni siga edaidai, ni sogo tiko vei keda, cava tiko vei keda na vunau lekaleka na mataka ni siga edaidai, me na veivakararamataki na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Baleta na cava oqo, keda na turaga kei na marama, na soli ka e vakaraitaki ni bula e sereki. Meu na tukuna tale. Na soli ka e vakaraitaki ni bula e sereki. E sega ni rawa ni me sa sereki iko na Yalo Tabu ni Kalou, qai sega ni solia rawa e dua na ka. Rau veicalati. Ke balea, kevaka e dau dredre na yalomu ni soli, ke balea iko se bera ni sereki vakaoti. Ena mataka ni siga edaidai, me veivuke vei keda na Kalou ena mataka nikua. Vakasamataka na yalogone, na yalewa mai Sarifaci ya. Na marama mai Sarifaci ya, na gauna mai solia kina o koya na iotioti ni falawa vata kei na iotioti ni suka. Qai solia tu o koya ya ena dela ni nona dravudravua kei na dela ni dravuisiga ni vanua. Rogoca, soli tiko o koya ena dela ni nona dravudravua, kei na kena ikarua, soli tiko o koya ena dela ni dravuisiga ni vanua. Meu vosa vei dua na marama, dua na turaga e vakarorogo tu mai na mataka ni siga edaidai. Sa tu sara tu beka ga oqori na iotioti ni ka. Ena mataka ni siga edaidai, kevaka mada ga o vakamuria na ka e cakava na marama oqo, rawa ni yaco tale ga vei iko na ka e yaco vei koya. Ke balea, rogoca na marama oqo, ni dravuisiga tu o vuravura, a sega ni dravuisiga na nona loma ni vale. A sega vakadua ni dravuisiga na nona taga falawa vata kei na nona tavani waiwai. Rawa ni dravuisiga o vuravura, sega ni dravuisiga na nomu matavuvale. Baleta na cava? Muria ga mai na nona sala na Kalou. Vakavuravura, tukuna vaqo, maroroya, manenetaka. Vosa ni Kalou, sega, qori na gaunisala vakatikitiki. Muria mai na sala. Muria mai na nona sala na Kalou. Na sala na Kalou, teitei kei na tatamusuki. Rogoca vinaka qo. Na coronavirus, ena sega ni rawa ni veisautaka o koya na taba ni tavioka o tea. Na gauna ena vua mai kina na tavioka ya, ena sega ni tauvi coronavirus mai na tavioka. O koya na tavioka ga baleta ni o tea na tavioka. Ke balea na ka i vuravura e taudaku, na sega ni rawa vakadua ni na veisautaka nona ituvatuva na Kalou. The world cannot corrupt God's principles. E cava tu vei keda na lesoni ena mataka ni siga edaidai? Ena vola ni Vakatekivu, wase 8, tikina 22: Ni sa tiko ko vuravura ena sega ni mudu na teitei kei na vula ikelikeli. Ni sega ni mudu, teitei kei na tatamusuki. Baleta na cava? Se mani cava ga na leqa e sotava vuravura. Veimataqali cagilaba dau lako mai. Veimataqali uneune dau lako mai. Veimataqali waluvu dau lako mai. Ia na lai tea na kaveti, ena bula ga na kaveti. Baleta na cava? Teitei ena sega ni rawa, kei na tatamusuki ena sega ni rawa ni veisautaka e dua na ka. Baleta na cava? Nona lawa tudei, nona ivakaro tudei na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Niu mai tinia tiko vei keda na veiwekani ena mataka ni siga edaidai, meu na vakamacalataka wale ga e dua na ka bibi ena mataka ni siga edaidai. Rogoca, meu na vakasamataka tiko oqo na kena dau yaco na vosa ni yalayala ni Kalou ena noda bula. So na gauna da sa soli, so na gauna da sa veivosoti, so na gauna da veidokai, da veirokovi, qai dau sega tiko ga ni yaco tiko mai na ka da masulaka tiko. Baleta qo, rogoca. Kevaka iko tiko na dua na loma ni vale, qai tau tiko mai na uca, na uca ya e tauvi keda kece. Ke balea na veivakalougatataki e drodro tu ga mai na veisiga. Tauvi keda kece. Io, ke o vinakata mo gunu wai, ka mo cakava, mo biuta e so na sala ko me lako mai kina na wai ya, mo ciqoma kina na wai ya, ko na wai ni uca. Ka iko sa qai cakava, so vei keda sa qai dau waraka tu, moce tu na bogi levu. 3 na kaloko mataka lailai sa tau na uca, o qai yadra. Kauta i tuba na vokete, lai biu toka i tuba na vokete, tauma na uca, gunu, sega, rau veicalati. Kila na ka mo cakava, biuta na sala ni wai, biuta na paipo, biuta na taqe ni wai, tauma na uca se sega, iko wele. Baleta na cava? Tau ga mai na uca, lako na kena vanua e dodonu me lako kina, gauna ga iko sa via gunu kina, lako ga na paipo, o dolava. Rogoca qo, ni sa matata vei iko na ituvatuva ni Kalou, ko biuta me tiki ni nomu bula ena veisiga. Sa na yaco na system qo me sa tudei vei iko, na blessing tale ga sa na drodro, sa na drodro tale ga na vanua dodonu ga me drodro kina. Rogoca, rogoca sara. Na gauna iko sa na via gunu wai tiko, gauna iko sa na via gunu wai kina, baleta ni sa tiko na nomu system ni wai, iko sa na dolava ga na paipo. E so vei keda, na vuna e se bera tiko kina ni gunu wai vavinaka, baleta ni sega tiko na nona system. Ke balea na ilavo taucoko, na blessing e lako mai vei iko, dodonu me tiko nomu system. E lako, dua na ikatini, lako. Nomu veisiko, lako. Nomu ka ni veiwekani, lako. Nomu ka ni soli ni nomu doka e dua na tamata, lako. Baleta na cava? O sa establish taka me nomu system. Sa tadola tiko lomalagi, ia qai tasogo tiko vuravura. Sa tau tu na uca, ia maca tu ga na paipo. Ena mataka ni siga edaidai, na veivuke vei kedaru na Kalou ena mataka nikua. Noqu masu tiko ni na veivakararamataki na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Rogoca, ni sa mai cava na vuna oqo, sa tadola tu o lomalagi. Sa tadola tale ga o vuravura. Noda masu ena mataka ni siga nikua, sa sereki na agilosi mai lomalagi. Sa vakarau sereki tale ga oqo na bula ni tamata era na sereka mai na veika e tu vei ira. Rogoca vinaka sara oqo. Na Kalou ena vakayaco ka me vaka na dina ni nona vosa. Kevaka wale ga da davo mai na nona ituvatuva na Kalou ena nona vosa, ena vakayaco ka na Kalou ena nomu bula. Ni cava tu vei keda na lesoni oqo ena mataka ni siga edaidai. Vanua eda dui dabe kina ena mataka nikua, da dui dikevi keda se gaunisala cava e tasogo tu kina na nona veivakarautaki na Kalou ena noda bula. Ena mataka edaidai sa tadola tu o lomalagi. Da dolava i vuravura, dolava na yaloda me da veivosoti. Da lako, da veirokovi, da veidokai. So mada ga na matavuvale e struggle tiko ena gauna sara ga oqo. Sa vo wale ga o tama vata kei tina, drau veidokai, drau veirokovi, o na raica na veivakalougatataki ni Kalou ena yaco ena nomudrau matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Laga tu vei keda na sere oqo. Da vakabauta tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai ni da duri tiko na nona vosa. Dua na vosa e sega vakadua ni veisau. Tiko mai na Lekutu wase 23 tikina e 19. Koya e sega ni mai tamata me vosa lasu. Ka ena tukuna o koya, ena cakava vakakina. Na Kalou cecere, ia na Kalou duabau, ia na Kalou Da masu vata ena bogi, ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu ena mataka ni siga edaidai. Ni sa tadola tiko lomalagi ena mataka ni siga edaidai, ni keimami lako mai vei kemuni ena masu, lako mai vei kemuni ena vakabauta, lako mai vei kemuni ena nanamaki, me lako mai vei kemuni Turaga ena vakavinavinaka. Ni o kemuni na Kalou dau rogo masu, sega ni tamata mo ni vosa lasu. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai, ni sa tasere tale ga o vuravura ena mataka ni siga edaidai. Sa tasere Turaga na veivesu eso ni veiwekani, na veivesu Turaga ni veibeci kei na veika e sega ni vakataka na lomamuni, na neimami dau vesuka na ka. Keimami sa masu na mataka ni siga edaidai, ni sa tasere vuravura ka nomuni vosa, sa tasere tale ga mai lomalagi. Turaga, keimami sa ciqoma na tasere mai lomalagi ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na agilosi sa lako, sa lai ia taka mai, kauta mai Turaga na veivakabulai, kauta mai Turaga na sau ni masu ena mataka ni siga edaidai. Eso e tauvimate tiko ena mataka ni siga edaidai, ka ga iko cakava Turaga kei na marama, veivosoti ena mataka ni siga edaidai. Kevaka iko tauvimate tiko nau ena mataka ni siga edaidai, lako ga lai biuta dua na nomu ka ni kere veivosoti vei ta, ena nomudou ta ena mataka ni siga edaidai. Baleta na cava? Me tiko na yalo ni veitokai, veirokovi, ena qai basika na tasere ena veivakabulai ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Dua na matavuvale e struggle sara tu ga na gauna oqo, dau veivala ga ena bogi nanoa. Io, ena mataka ni siga edaidai, ni sa na basika na bula ena nomudou matavuvale, ena basika na kauta mai na Kalou na restoration ena nomudou matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Na Kalou sa vosa tiko vei dua, sega tiko ni yalodina na nomudou na ikatini ena mataka ni siga edaidai, sega tiko ni yalodina na nomu soli. Io, kevaka sa cakava me discipline na nomu bula ena mataka ni siga edaidai, na Kalou ena vakayaco ka. E dua sa yalolailai tu qo ena mataka ni siga edaidai, ena vuku ni veika iko lako curuma, sa veivakataudeitaki na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni Kalou sa dolavi lomalagi ena mataka nikua, na tadola tale ga vei iko o vuravura ena mataka ni siga edaidai. Na Kalou sa sereki lomalagi, na Kalou tale ga sa sereki vuravura. Sa vakarau tasere mai qo na tamata me ra mai tokoni iko. Sa vakarau tasere tale ga mai qo na ilavo me mai sponsor-taki iko. Sa vakarau tatadoladola tale ga vei iko na katuba ena mataka ni siga edaidai. Ni sa na tadola ga o lomalagi, sa rawa tale ga ni tadola o vuravura ena mataka ni siga edaidai. Da masu vata. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na lomalagi tadola. Open heaven. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na vuravura tadola. Favor of God and favor of man. Nomuni veitokoni mai lomalagi kei na veitokoni tale ga kei vuravura. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na ia na veivakabulai, na veisereki, nodra bula nomuni tamata. O ira era vesuki tu vakatauvimate, vinaka vakalevu na Kalou, era sa sereki ena mataka edaidai. O ira Turaga era leqa tu vakailavo, sa masu ni ko na veisotavi ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi kei na nomuni veituberi. Neimami vata na kalougata sa lako mai vei kemuni. Me vakayaco ka vaka kei nomuni vosa. Me vaka na dina nomuni vosa ni yalayala. Emeni, emeni, emeni. Kevaka e gagadre na yalomu ena mataka ni siga edaidai me vakayaco ka na Kalou nomu bula, ka yali tu mai nomu bula vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai, rawa ni masu vata kei au ena mataka ni siga edaidai. Mo tokitaki tani kina mai na vuravura vakatikitiki o lako tu kina. Mo rawa ni sa lesu tale mai ki na nona sala na Kalou. Baleta na sala duadua ga ya o Jisu Karisito. Masu vata kei au na qaqa ni masu oqo. Nomu masu ni soli bula vua na Kalou. Solia taucoko nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Tukuna vata kei au, ka vakamurimuri au na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata valavala ca. Kau sa lako vakatikitiki mai na nomuni gaunisala na Kalou. Nikua au sa digitaka meu lesu mai vei kemuni, meu muria na nomuni sala me baleta noqu bula. Sa dolava kina na yaloqu vei kemuni. Sureti kemuni Jisu, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Vinaka vakalevu na bula sa noqu edaidai. Emeni. Noqu masu ni na vakalougatataki iko na Kalou, na digidigi o sa digidigi kina. Rawa ni keimami vukei iko ena nomu lakolako vata kei na Kalou. Vakalewena ga na fomu ko sa tiko qori ena online. Rawa ni keimami na qai dua rawa ni qiriti iko yani se na yaco yani vei iko na veivuke ena nomu lakolako vata kei na Kalou. Vakalougatataki keda vata na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jiova sa vakaukauwataki au. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jiova sa vakaukauwataki au. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jiova sa vakaukauwataki au. Meda duri mai, meda cakacaka, na mataivalu i Jiova. Eda bulataka ena vakabauta, ni sa i Jiova ga ena rawata. Mai na Luke 17:6, na vosa i Jisu mo vakarorogo. Me vaka na sore ni mosita, na nomudou vakabauta na Kalou dina. Mo vakabauta, mo vakabauta, na vosa ni Kalou eda dau rogoca. Meda cakacaka ena vakabauta, me mulia ki lomada meda rawata, na vakabauta ga sa rawata. Mo vakabauta, mo vakabauta, na vosa ni Kalou eda dau rogoca. Meda cakacaka ena vakabauta, me mulia ki lomada meda rawata, na vakabauta ga sa rawata. Jiova Rafa sa lesuva na veimataka. Jiova Sama ena dau sotava. Kevaka o cakacaka ena vakabauta, sa i Jiova na Kalou ena sotava.